Hoppala, da sin ma widder. Die Festung emol. Do noch jemand daheim? Net, oder? Zuletzt haben do die Magier gehaust. Die haben alle ausgemerzt. Oh Gott, des aa noch. Uthgard, hat der Bock uff en Drachen? Ich net. Hallo, Drache. Trau di noch. Pass uff, der dreht do seine Runden. Ja, na, mag er net. Okay. Ja gut, gehn ma. Wenn er net mag, dann mag er net. Ja gut, er fliegt in die Ferne. Ja, pass uff, jetzt wollt ich, wo wollt ich denn hin? Weiß gar nimmer. Do wollt ich um. An den Schimmerharz. Und des befindt sich in der Richtung. Oh, wie schaut denn aus? Komm ich do um, ha? Ohne dass mer owweschwuppt. Ja gut, geht schon. Ein kleines Bad zur Erfrischung, gell? Geht schon mal. An den Schimmerharz. Müsst genau do drum sei. Der Drachenbaum. Nemme ma mit. Falls mal wieder Suppenpunsch. Wer? Ein Wolfsköter? Aha. Dort befindet sich eine Höhle. Das perfekte Versteck für Banditen oder Was sagst du? Schlimmeres. Banditen? Glaubst du, dass do Banditen drin sind? Schaue ma mal. Was? Ja, Babe, Schleichfahrt. Also wie immer halt. Sollt vielleicht e bissel besser uffpassen uff die Fallen. Meistens trampelt ma ganz gern rein. Mit voller Freude. Der Ahnen Schimmerharz. Gibt do wieder Säbelzahntiger? Die kein Bock. So was sieht man auch nicht alle Tage. Aha, do is er. Des der gesuchte Baum? Glaub schon, oder? Von einem Baum war die Rede. Aber ich vermut mal, wir kriegen's wieder mit Hexen zum tun. Hallo, seid ihr auch hier, um die Sehenswürdigkeiten dieses herrlichen Heiligtums zu bewundern, so wie ich? Wahrhaft bemerkenswert, nicht? Der Sond. Treibt der do? Willkommen im Ahnenschimmer-Heiligtum. Solltet ihr Fragen haben, so wendet euch an Asta. Fragen? Eigentlich hab ich kane Fragen. Die Aufgaben sind klar. Sie sitzt da rum, du, schaut naus. Asta. Ist es nicht erstaunlich, etwas derart Schönes an einem Ort vorzufinden, der so trostlos ist wie die vulkanische Tundra? Ja, Babe, kenn dich du da aus? Preist Kynareth dafür, dass sie solche Schönheit zulässt. Ihr befindet euch im Ahnenschimmer-Heiligtum. Nur ein kleiner Einblick in die Schönheit, die Kynareth zu bieten hat. Ein wunderbarer Ort, nicht wahr? Ja, obwohl es niemandem gelungen ist, sich ihm zu nähern, solange ich zurückdenken kann. Wie ihr seht, besitzt Ahnenschimmer gewaltige Wurzeln, die sich überall ausbreiten und den Weg zum Stamm versperren. Gerüchten zufolge soll es aber eine Waffe geben, die Ahnenschimmer dazu bringen könnte, die Wurzeln zu heben. Mehr vor Furcht als vor Respekt. Die Gerüchte waren wahr. Ich flehe euch an, fügt dem Baum keinen Schaden zu. Das würde nur Unheil bringen. Unheil? Trifft dich gut. Ich steh auf Unheil. Okay, Leute, haltet fest. Bricht dort gleich das Chaos aus. Mal wetten. Aha. Wurzeln aus dem Weg. Kommt der Meisterbotaniker. Den Ahnenschimmer aktivieren. Was passiert denn dann? Oh, du lieber Gott. Warte mal, Kistel. Trifft dich ganz gut. Zwergenbogen der Verminderung. Ist der besser als mein aktueller? Die Lautlosigkeit. Du, warte mal. Elfenbogen. Schaden 21. Vielleicht können wir noch ausbauen. Die Lautlosigkeit gelernt. Aha. Und die haben wir jetzt, wo haben wir die drin? Das machen wir mal zu den Favoriten, ha? Können wir bestimmt brauchen. Pass auf, Burm, einmal speichern. Und hinein ins Verderben. Das war alles. Oh. Noch nicht alles. Gibt natürlich noch was. Zusammen, Zweigling, zusammenreißen. Und den Gärtner da. Ja, jetzt trotz weg. Den Schützer Zweigling. Wie schaut's aus mit den anderen zwei, hä? Denen ist das Paradies vergangen. Warte mal, die snipern. Allerdings könnten dann alle zwei kommen. Okay, selbstverständlich. Scheiße. Alle auf mich schun. Diese Deppen. Die wollten lieber mir die Hucken vollhauen. Gut jetzt. Koa Schwäche verzeichnen. Ja gut. Alles gut erwischt. Wie schaut denn aus, Konto noch? Oh. Scheinbar haben se den kalt gemacht. Wo sin die annere? Die banzen unten rum. Na gut, gehn mer. Es war zumindest leichter als gedacht, gell? Weiter, wo geht denn aus? Nach vorn. Okay, Männer, war der erste Streich. Der zweite folgt zugleich. Yas Bay soll das sei. Trauben waren das, ja gut. Und das kann ma net abschließen, gell? Im Weitlauf. Das Horn von Jürgen Windrufer. Die Festung Kastav. Flüsternde Hügel. War da net was? Kann das sei? Schon, gell? Die Ställe von Windhelm. Ich glaub, da könne ma um, oder? Tät ich sagen. Pass auf, die Ställe. Ja gut, da is keiner mehr daheim. Den hat schon leider einer abgestochen. Da liegt der Met rum, tiefgekühlt. Ja, wir müssen jetzt in die Richtung. Du, wie schaut denn aus? Kommen wir da hinten irgendwo um? Schon, oder? Wobei, da drum bei der Bruck. Kommst schon mal. Her, Köter, du bist schon gekrochen. Köters. So geht man mit den Köter um. Bin ich von da gekommen? Nicht, oder? Wie mer nach Windhelm gereist sin, sin mer von anner Richtung kemma. Pass auf, Gasbock. Hammer zerbrusselt. Oh. Wie schaut's denn aus? Freund oder Feind? Das ist nah genug, Schwachkopf. Ihr hättet nie her... Vampire, oh Gott. Das ist auch noch. Pass auf, das war der junge Vampir. Du sollst mir auch noch was bringen. War ein Vampir. Jetzt hab ich allerdings em die Hucken vollgehaut. M'aiq wünscht euch alles Gute. M'aiq, der Lügner, auch so. Immer gut. Blutsverwandter. M'aiq hat einmal eine Schlammkrabbe gesehen. Ekelhafte Kreaturen. M'aiq liebt die Leute von Himmelsrand. Sie erzählen sich viele interessante Dinge. Ja, Mann, was ist das da? Keine Belohnung. Vampirstaub. Die Novizenrobe der Wiederherstellung. Ja gut. Bringt uns bestimmt nix. Verschenke mer. Was hammer denn da los gewesen? Die haben da scheinbar eine Orgie getrieben oder so.